Биһиги бүгүн тохсус республиканскай семинары ыыта бу Чурапчы сиригэр кэллибит. Бэҕэһээ биһиги Дьокуускай куоракка үлэлээбиппит. Онно үксүн налоговая инспекция, федеральное казначейство представителлэрэ кэлэннэр биһиги булгаахтардарбытыгар уонна үп управлениетын халайааччыларыгар хаҥа ирдэбиллэри кэпсээбиттэрэ. Бүгүҥҥү үлэбит биһиэнэ бу Чурапчы улууһугар 2019 сылтан тэриллэн, тупсарыллан үлэлии турар централизованный бухгалтерия үлэтин билсиһэ уонна оттон бу кинилэр тэриллэн үлэлииллэригэр туох ыарахаттар көрсүбүттэрин, туох үчүгэйдэри оҥорбуттарын ону билсэ кэлэн турабыт. Туспа круглый столлары ыытыахпыт. Ол курдук үп аһалтатын халайааччылара туспа эмиэ бюджет боппуруоһугар ырытыһыахпыт. Онтон централизованный бухгалтерия халайааччылара үбү хайдах учуоттаан, хуоттаан олороллорун уонна хаҥа киириилэри эмиэ ырытыахтара. Бүгүҥҥү үлэбитигэр аҕыһынтан тахса үлэһит семинарга кытта сылдьар. Ол гынан баран аҕыйах ыраах улуустарбыттан кэлбэтилэр. Кинилэргэ эмиэ тириэрдэр курдук биһиги бэйэбит үлэбитигэр бүгүн туох кэпсэттэххибитин барытын тириэрдиэхпит уонна үлэлэһиэхпит. Онон бүгүҥҥү үлэбит түмүктээх буоларыгар барыбытыгар баҕарабын.